El sonido de la flauta profesional es mucho más claro y tiene más cuerpo. Es mucho más fuerte, sin llegar a ser muy brillante y sin que las notas graves se rompan al hacer un forte. Responde muy bien en las notas sobreagudas, son muy claras y fuertes. Esta flauta es de afinación barroca, es decir que la nota fa tiene una digitación diferente. La flauta profesional nos permite hacer dinámicas fácilmente, pasar de notas suaves a fuertes. A pesar de ser un poco más pesada, responde muy bien en pasajes rápidos y sus notas agudas me gustan. Su costo es de 1.775.000 pesos colombianos. Suscríbete para conocer más de la flauta dulce.